Bonjour Dir Dammen an Dir Hären. Dës Woch an deem kale Stroossbuerg wor nees eng Woch fir Amateure vu staarke Gefiller. Mir hate Roserei, Suerg, awer och Freed. Ech fänke vläicht u mat der Roserei. Gläich um Ufank vun der Woch hate mer an der Plenière eng Diskussioun, ob mer sollen iwwert d'Affär Breton schwätzen. Dir wësst, datt dee fréiere Kommissär Breton an der Tëschenzäit bei der Bank of America gelant ass, obschonn u sech d'Reegele vun der Kommissioun et net erlaben, datt ee knapps e puer Méint no engem Amt an der Europäescher Kommissioun als Kommissär schonn eng wichteg Plaz an der privater Ekonomie kritt. Dat wor net méiglech, och well eis Kollege vun der Europäescher Vollekspartei, wou jo och csv Member ass, dogéint gestëmmt huet. Dat ass eppes, wat d'Vertrauen an d'Europäesch Kommissioun kann ënnergruewen an och ëmmer erëm Spekulatiounen iwwer vläicht souguer esou eppes wéi Korruptioun kann opkomme loossen. Mir haten och Freed. Mir hate Freed iwwert déi Ried vum Donald Trump, deen eis a villerlee Hinsicht an Europa de Wee weist. Seng éischt Décisioune si wahrscheinlech eppes, wat eis an Europa feelt, Décisioune mat vill Courage, wéi zum Beispill an der Mobilitéit ze soen, datt d'Leit kënnen deen Auto kafen, dee se wëllen, Och zum Beispill an der Migratioun, datt en do staark Moossnamen hëlt, déi an Europa bis elo net geholl ginn. An der Zensur, wou en en Enn gesat huet, der staatlecher Zensur an Amerika, während mir hei an Europa mam Digital Services Act a mat Democracy Shield just an déi aner Richtung ginn. Déi Trump-Presidentschaft gëtt also eppes, wat eis wäert vill beschäftegen, och inspiréieren. A schlussendlech mengen ech, et ass och wichteg ze soen, datt mer och Suergen hunn an Europa. De Moien huet déi polnesch Présidence hire Programm virgestallt an dat huet eis Opmierksamkeet op Pole gelenkt. A Pole selwer ass d'Rechtsstaatlechkeet net méi ginn. Den Här Tusk wor ugetrueden, wéi ze soen, no der PIS misst erëm d'Rechtsstaatlechkeet restauréiert ginn a Polen. D'Wierklechkeet ass ganz anescht, eppes wou d'Leit zu Lëtzebuerg sech net doriwwer bewosst sinn. wéi schlëmm et eigentlech am Abléck ëm demokratesch Rechter an och ëm Mënscherechter a Pole steet. Dat ass eppes, wat eis ganz vill Suerge mécht, wat mer mussen thematiséieren. Mir wëllen d'Leit opklären, och zu Lëtzebuerg, iwwert déi massive Mëssbrauch vu Mënscherechter, deen am Abléck a Pole besteet. Ech freeë mech op jidde Fall doriwwer, Iech weider ze informéieren, wat et, mengen ech, Wichteges an der Politik gëtt. A bis geschwënn.